Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga. Oras niya to sa gunyan, 10 minutos. Makalihis an alas 12 nin pagkaudto. Radyo Ronda Newswatch. Diyos maray na udto po sa Indogabus. Aldaw kitang gunyanin Miyerkules. Pizza 4 kan bulanin Agosto taon 2021. Makakaibahan tang mahatud kan mga bareta sa pagkaudto sa lado lokal an sa tuyang mga pag-iriba sa luwas. Sa lado technical digdi sa satuyang studio. Yaon si Cha Buena Obra. Ma'am Kayla Ligacion Valdez sa opisina. Si Jimson Oco, si Ringman si Aldrin Orlanda, duman sa transmitter. Ako man po an sa indong makakaibahan na mahatud kan mga bareta sa pagkaudto. Ini po si Gloria Prestado Bongais. Si Ringman ang satuyang information officer si Jimmy Guanzon digdi sa satuyang studio. Ngunyan sa headlines kita kan mga barata sa lado lokal. Mas mahigpit na border control point piglalauman anuman na oras sa Albay sigon ki Gobernador Bichara. Vaccination Express ni Vice Presidente Lini Robredo yaon na digdi sa syudad kan Iriga. Parokya sa Banuan kan Baaw, Camarines Sur, igwana nin bagong kura paroko. Walo katawo na wanted sa manlain-lain na kaso arestado sa pinakusog na operasyon kan PNP Bicol. Iriga City Police Station yaon ngunyan sa halangkaw ngunyan an moral matapos na makawikaw an most outstanding police station sa rehiyon kan Bicol. Anyos na lolo na sarong PWD arestado sa tulong beses na panlulugos duman sa Ginubatan, Albay. Saroan na arestar sa pinagkondusir na search warrant operation kan PNP pigdududahan na sa kan pigpapangalad na droga kumpiskado kan Del Gallego Municipal Police Station. Kaso Reko 3, liwat na naman na magkakaigwanin pagpalsuk kan supply kan kuryente sa aga, aldaw ni Nueves, pizza 5 kan bulanin Agosto, taon na presente. Headlines man kita kan mga bareta sa lado nasyonal. Delta variant rason kan COVID surge. Ayuda sa NCR approve na. 13.1 bilyon de pesos
magagastos sa ayuda sa NCR. Meralco, mayo mo ng disconnection sa NCR, Laguna. Kalbaryo kan commuters, malala pa. 22.7 milyon na bakuna maabot na ngunya na bulan nin Agosto. Speaking PDP laban, mimo pigpapaimbestigaran ni Pacquiao. Jobless na Pilipino naglubo sa 3.76 milyon kada kaaging Hunyo. 5.4 bilyon de pesos kana CPP, NPA, NDF, Bistado, Kaneka. Yan po ang nagkakapirasa na sa mga headlines kan sa tuyang mga barata sa pagkaudto. Ang barata sa pagkaudto na sa indong naantabayanan, inihatod sa indo sa karahayan buot kan sa tuyang mga mabubuot na mga sponsors, an Agta Force Security Solution, siringman ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor kan Banuan kan Nabwa, Camarines Sur, Madam Mercy Oliva Almasan Villarreal and Jimerlin Villarreal Valdez kan Banuan kan Balatan, Camarines Sur. Ngunyan sa detalyes na tulos kita kan sa tuyang mga dugang na barata sa lado lokal. Liwat na naman na magkakaigwanin pagpalsok kan supply nin kuryente ang kaso Recotres digdi sa Rinconada area sa aga aldaw nin Huwebes Pizza 5 kan bulanin Agosto taon 2021 na madurar inin nin siyam na oras puon alas 8 nin pagkaaga hasta alas 5 nin pagkahapon. An apektadong barangay o an apektadong mga lugar sa Banuan kan Balatan, Camarines Sur, puwera sa Barangay Tapayas, asinman, parte kan Kabanbanan. Apuera sa Banuan kan Balatan, Camarines Sur, apektado pa man an Banuan man kan Batu, Camarines Sur, an Barangay Palo, Payak, Pagatpatan, asinman, Barangay San Isidro. An rason kan power interruption, iyo an pag-relocate kan mga poste na apektado sa widening kan tinampo na proyekto kan DPWH asinman an right of way clearing. An sinambitan ng informasyon inihali mismo sa opisina kan Caso Recotres na permado ni Acting General Manager Engineer Wilfredo O. Boksit. Mientras tanto, sa iba pang detalyes kita kan sa tuyang mga bareta, yaon ngunyan sa halangkaw na moral ang mga personahes kan Iriga City Police Station matapos makawikaw an onra asinman pangaranan bilang most outstanding police station ngunyan na taon sa rehiyon kan Bicol. Ini ang naging reaksyon ni Deputy Chief of Police Lieutenant Villa Vergara Sireno matapos makaulay kan radyo ronda, alagad pigkukonsiderar ninda na dakulang challenge ang nakaatubang sa sinambitan ng onra. Kasabay man kay nagpasalamat ang sinambitan ng opisyal sa gabos na stakeholders sa pagsuporta sa manlain-lain na kampanya asinman mga programa kan PNP na iyuman ang naging basihan sa pagpili kan outstanding police station ngunya na taon.
Big pasalamatan man ni Sereno ang lokal na gobyerno kan syudad kan Iriga sa padagos man kaining pagsuporta sa sainda. Tangani sa nang magkaigwanin mga programa ng unyan, pig-aadaptar naman kan ibang istasyon bilang mga best practices. Sa ibong mana kan sinambitan ng onra, magkapirama na mga netizens ang nagpaabot kan sa indama na mga kahaputan kung kabali sa basihan iyo ang pagkakaigwa nin mga unsolved crime sa sarong istasyon kung sain kabali sa mayo paninlinaw iyo man ang kasong pambabadil gadan sa punong barangay kan Ninyo Hisos asin iba pang magagabat na krimen na nangyari digdi sa laog kan syudad kan Iriga. Mientras tanto, sa iba pang detalyes kita kan mga barata, Vaccination Express ni Vice Presidente Lene Robredo yaw na digdi sa syudad kan Iriga. Ini bukas asin libre para man sa gabos na mga senior citizens digdi sa syudad kan Iriga magtuyo sa nasa designadong Iriga Box Express site sa induman na lugar sa maabot na Agosto 6 asin man 7 taon na presente. Mantang mapuon ang pagbabakuna kan Janssen vaccine alas 8 nin pag-aga. Mantang kinakaipuhan sa nang magdara nin anuman na government issued ID o kaya man senior citizens ID sa diring ballpen, face mask asin man face shield. Hali man sa lokal na gobyerno kan syudad kan Iriga sa pamamayo mismo ni Mayor Madeline Jorobi Alpilor asin ang bilog na namamanuan kan syudad kan Iriga labi-labi ang ipinagtataong pasasalamat ki Vice Presidente Lene Robredo. Sa pagpapadagos paman kita kan sa tuyang mga barata, arestado iba pang detalyes kita kan sa tuyang mga barata. Ano man na oras o aldaw ipapautob man kan provincial government kan probinsya kan Albay an masigot na paghigpit sa border control point kan Camarines Sur asin man kan Pulangi Albay. Sigun ki Gobernador Al Francis Bichara mas dubling paghihigpit an ipapautob kan gobyerno probinsyal sa border control point oras man na mapermahana kaini an iluluwas na executive order. Kaipuhan na protektaran asin man mapugulan ang paglaog kan Delta variant na naghali sa Metro Manila. Daiman malilikayan na dakol na makakalusot oras man na maipautob kan National Capital Region an ECQ sa maabot na Agosto 6 kan presenteng taon. Pigtawan man doon kaini na dai makakalaog an mayong swab test o antigen test result na hali sa Metro Manila. Dugang paman kaini kaipuan na tutukan ang mga pribadong bihikulo asin man mga pampasaherong ban ninhulita siguradong dakol an malusot sa border checkpoint. Sigon pa sa gobernador ang naghali sa Albay na maluwas pa siringon digdi sa probinsya kan Camarines Sur o sa Metro Manila. Kaipuan na syertohon kan mga ini na igwang travel pass of authority hali man sa lokal na gobyerno. Paglilinaw pa man kaini igwang expiration date an itataong travel pass authority kung sain hasta 24 oras sa nini kung kaya syertohon kan mga maluwas sa probinsya kan Albay na kinakaipuan na makabalik sana sa laog nin 24 oras. Sinabi pa man kan opisyal maging an authority person outside of residence o APOR
Kinakaipuhan man na magkuanin Travel Pass Authority tanganing magkalaog sa border control point kan probinsya kan Albay. Mientras tanto, sa laog man nin 2 bulan na paninirbihan ni Police Brigadier General Jonel C. Istomo, Regional Director kan PNP Bicol, tinawanin atensyon ang sarong serbisyong nahihiling na mamatean kan kada Bicolano, bako sanang sa tataramon, kundi sa aksyon an ipinapautob kaini, tanganing makuaan maot na katuninungan para man sa mga namamanwaan. Patunay kaini iyo ang pagkakadakop sa 8 wanted person sa manlain-lain na lado kan rehiyon kan Bicol kan pitsados kan bulan kan Agosto kaining presenting taon, digdi sa probinsya kan Camarines Sur, tulo ang nagka-ararestar kan mga operatiba kan Camarines Sur Police Provincial Office, kabali na digdi ang number 10 Provincial Most Wanted Person kan probinsya sa kasong rape o panlulugos. Ang suspect inipinagbistong si Raymart Coloreco E. Rojas, 25 anyos, residente kan Suna 5, Barangay Tinangis sa Banuan kan Pili, Camarines Sur. Alas 10:30 nin pagkaaga kan inian madakop kan PNP sa parte kan Suna 1, Barangay San Isidro sa sinambitan ng Banuan. Ninhuli man sa bertod kan mandamiento di aresto na pigpaluwas kan Regional Trial Court Branch 32 sa Banuan kan Pili, Camarines Sur, petsado kan Hulyo 26 taon 2021. Mantang alas 9:08 manin pagkaaga kan makorner sa sarong manhunt operation na pigpanginutan kan Dil Gallego Municipal Police Station katabang ang 1st Camarines Sur Provincial Mobile Force Company, ang number 1 Municipal Most Wanted Person kan sinambitan ng Banuan na pinagbistong si Dominador Asuela Ibrasa, 43 anyos, residente kan Barangay Mabini sa sinambitan ng Banuan. Ninhuli man sa bertud kan mandamiento di aresto na pigpaluwas kan Regional Trial Court Branch 29 sa Banuan kan Libmanan, Camarines Sur, petsado Enero 25 taon 2021 para man sa kasong rape o panlulugos. Digdi man sa syudad kan Iriga kung sain bagsak man sa kulungan ang number 10 City Most Wanted Person na pinagbistong si Gertrudes Zoilo E. Loquias, 74 anyos, residente kan Suna 7, Mampili del Rosario, Banao, syudad kan Iriga. Alas 5:20 nin pagkahapon kan isirbi ang mandamiento di aresto kan Iriga City Police Station para man sa pagbalgar kan Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation and Discrimination Act, Anti-Child Abuse Law sa irarom kan Republic Act 7610 na pigpaluwas kan Mayo 25 taon 2021 kan Regional Trial Court Branch 34 5th Judicial Region. Ang korte nagrekomendar nin piyansang kantidad 80,000 de pesos para man sa temporaryo menteng libertad kaini. Mientras tantong sa probinsya man kan Sorsogon, tulong akusado man sa magkakaibang kaso ana napasakamot kan mga autoridad. Saro na kaini ang number 4 Provincial Most Wanted Person para man sa kasong 2 counts nin murder kontra sa dati subuot na miyembro kan rebelding NPA. Alas 8:20 nin banggi sa Purok 7, Barangay Santa Cruz, kasiguran kan madakop kan mga Provincial Intelligence Unit kan Sorsogon Police Provincial Office
asin man kan Kasiguran Municipal Police Station ang suspect na pinagbistong si Gringo Chan I. Haento alias Greg, 33 anyos, residente kan sinambitan ng lugar. Mientras nasa Banwaan kan Huban, Sorsogon, alas 8:50 nin pagkaaga kan ma-corner man kan mga personahes kan Huban Municipal Police Station, asin man kan 2nd Provincial Mobile Force Company, ang number 1 Municipal Most Wanted Person na pinagbistong si Jonathan Floralde y Medalla, 27 anyos, residente kan Barangay Katanusan. Si Floralde na atubang sa kasong rape o panlulugos. Sigon man sa pigpaluwas na mandamiento di aresto kan Regional Trial Court, 5th Judicial Region, Branch 53, duman sa Sorsogon City, petsado Oktubre 2, taon 2015. Dugang pa kaini ang pagkakadakop man kan pinagsarong puwersa kan Bulan Municipal Police Station, 2nd Provincial Mobile Force Company, Call 2 22IB asin man Delta Company 22IB sa number 2 Municipal Most Wanted Person kan Bulan. Ininin huli man sa bertod kan mandamiento di aresto. Hali man sa Regional Trial Court Branch 65 na pigpaluwas kan Hulyo 6, taon 2021. Binisto ang 28 anyos na paratanom na si Renan Entico Ilyaser, alas 10 nin pagkaaga kan madakop ang akusado sa iya man na pinag-iistaran duman sa Purok 1, Barangay Butag, Bulan. Sa Masbate man dakop ang duwang sospek na parehas man nasa listahan kan City Most Wanted Person kan Masbate City Police Station. Binisto ining sinda Peter Laurio I. Orbeso alias Indoy, number 8 City Most Wanted Person. Asin si Ricky Kapinig I. Oksing, 28 anyos, number 9 City Most Wanted Person. Parehas ining naatubang sa kasong attempted and frustrated robbery. Sigun sa mandamiento de aresto, haliman sa Regional Trial Court Branch 47, Masbate City, pitsado Hulyo 23, taon 2021, na may piyansang 120,000 de pesos kada saro. Ang mga nagkadarakop na mga sospek, yauna sa kustodiya kan PNP, mantang pigpaaram sa sainda, ang rason kan sa inda man na pagkakarestar, pati naman ang sa indang mga derecho, sigon sa konstitusyon kan Pilipinas. Oras niya to sa gunyan, 32 minutos, makalihis an alas 12 nin pagkaudto. Maray na udto sa satuyang mga parantabay, sinda Lorenzo Angeles Baleras, si Madam Rosetta Rombaon Nere, na nag-aantabay duman sa Davao City, siringman sa sakuyang pinsan, si Bads Jun Bungaes, duman man sa Metro Manila. An oras na yan, hatod sa saindo sa Karahayan Buot, kan sa tuyang mga mabubuot na mga sponsors, an Agta Force Security Solution, sinda Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor kan Banwaan kan Nabwa, Camarines Sur, siringman si Madam Mercy Oliva Almasan Villarreal and Jimerlin Villarreal Valdez kan Banwaan kan Balatan, Camarines Sur. Ang oras na ini, dara po sa Indo kan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall kan San Francisco, Irigas City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabwa, Camarines Sur. Sa panahonin pandemya, pakusugon ang satuyang resistensya, magkakanin masustansyang mga pagkakan, uminom nin dakol na tubig, mag-ehersisyo, asin magpangaji. Sa rong mensahe hatod man sa Indo ni Mercy Oliva Almazan Villarreal. Ang oras na yan hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City.
para sa edukasyon di kalidad. Sigera Technological Colleges. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Zenis Garden Landscaping Services, Baaw, Camarines Sur. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Bicolano kita, sa puso asin dugo, ipahiling ta sa gabos, sa tuyang pagkasararo. Ano man ang umagi, pirmi kitang nakatindog, ipahiling ta sa iba, marhay na lideratong makusog. Otonomiya na sa tong minamaot, kauswagan sa tuyang maaabot, pagpadangan sa banwaan, kapatao asin Diyos, Bicolanong puro nyog, rehiyong makusog. Nagabonyog ang gabos, para sa igagarahay. Kusog Bicolandia. Gabos na sektor, kan sa tong ranay. Kusog Bicolandia. Progreso at pag-asenso, sa tong makukuha, tindog Bicolano. Kusog Bicolandia. Kusog Bicolandia. Bicolanong Buronyog, rehiyong makusog, kusog Bicolandia. Sa bawat individual na nahahawaan ng isang virus, lumalaki rin ang pagkakataong mag-mutate ang virus na ito. Kaya upang mapigilan natin ang higit pang mutation at pagkakaroon ng variant ng COVID-19, kailangan din natin pigilin ang higit pang pagkalat nito. Paigtingin ang ating pagiging bida solusyon upang mapigilan ang tuluyang pagkalat ng anumang variant ng COVID-19 sa ating bansa. Lubos nating paigtingin ang pag-iingat para sa kapakanan nating lahat. Radyo Ronda Newswatch. Ngunyan sa pagpapadagos na kita kan sa tuyang mga barata. Detalyes pa man girare kita kan mga barata sa lado lokal. Alagad paabutan tapanin mga onin maray na udtuan sa tuyang mga masusugid na mga paraan tabay. Sinda Madam Nineta Losenya, si Iris Losenya Asur, Elmer Bailon Alberto, Reyno, an sa kuyang tugang si Manay Oresa Prestado Bungais, duman sa Cainta Rizal, siringman si Ati Siway Durusan, dyan sa ibong na estasyon, siringman an sa kuyang kabarangay, si Rafael Losenya, duman sa Barangay San Ramon, Tinambak Camarines Sur, alagad yaon man ngunyan sa harayong lugar. Detalyes pa man kita kan mga barata sa lado lokal. Imbis na kahirakan sa iyang kamugtakan an 80 anyos na lalaki na sarupang person with disability o PWD, nangimabaw pa man ang kamabutan kan biktima asin man kan mga autoridad na matawanan nin hostisya an panlulugos na ginibukan akusado sa biktima na sarong dekada na ang nakakaagi sa kamabutan kaini na makoa ang hostisyang pangabuso na ginibo sa sinambitan ng biktima. Nadakop kan mga personahis kan Ginubatan Municipal Police Station ang akusadong pinagbistong si Primo, 80 anyos, may agom mayong trabaho, sarong PWD asin residente kan Purok 6, Barangay Iraya, Ginubatan, Albay. Sa bertud kan mandamiento di aresto na pinagsunad kan korte petsado Enero 29 taon 2009 para man sa tulong counts kan kasong rape o panlulugos, matrayumpong nadakop ang sinambitan ng sospek. Oras na mapatunayan sa korte ang panlulugos na ginibo sa biktima, posibleng dai na siya makaluwas sa kulungan
Ninhuli tamayong pinagtalaan na piyansa ang korte para man sa naginibo kaining pang-aabuso sa biktima. Ultimong detalyes kita kan mga barata sa lado lokal sa pinagkondusir na operasyon kasuudma alas 8 nin pagkaaga, Agosto 3 taon 2021, duman sa Barangay Poblasyon, Zona 3, Banuan, Candel Gallego, Camarines Sur, na pinamamayuhan ni Police Lieutenant Christian C. Oida, Officer in Charge, Kaibaman and 4th Platoon, 1st Provincial Mobile Force Company, pinagserbi ang search warrant numerado 2021-032 na pagbalgar sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002 laban ki Almer Aquino Iliovet, 41 anyos, may agom, residente kan sinambitan ng lugar. Sa isinagibong operasyon, nakuha sa harong kan sospek ang 5 plastic na may laog nin pinagdududahan shabu. Ang search warrant operation ginibo sa presensya kan mga mandatory witnesses. Matapos manamakuha ang mga ebidensya, ipinaaram sa sinambitan ng sospek ang sa iya man ang mga derecho asin sa presente yaon na sa kustodiya kan PNP Candil Gallego, Camarines Sur para man sa magkakanigong disposisyon. Sa pagpapadagos pa man kita kan napagatod kan mga barata, isingit taman ang sarong obituary notices na ipinagpaabot kan sa tuyang mga paraantabay sa paagi ini ni acting punong barangay kan San Juan, Ciudad nin Iriga, si Ate Ami Hermohino Olia. Ipinapaisi sa gabos na nakakabisto partidaryos ni Pilimon Raceles I. Hermohino na siya ang binawian na kan sa iyang buhay kan Agosto 2 taon 2021. Napapatentehan ang sa iyang bangkay duman sa iyang residensya sa Barangay San Juan, digdi sa syudad kan Iriga. Ang lubong gigibon sa matapos ang misa sa San Antonio de Padua sa San Francisco Catholic Cemetery ala 1 nin pagkahapon. Ngunyan detalyes na kita kan mga barata sa lado nasyonal. Matapos nagkakaperang bisis na pagsayuma, inako man kasuudma kan Department of Health DOH na ang Delta variant ang pangenot na rason kan paglangkaw kan mga bagong kaso kan COVID-19 sa nasyon sa mga nakalihis na aldaw. Alagad daiman na ipinaggilid ni Berhere na pwede ser na nakakadugang man sa mga bagong kaso ang iba pang variant of concern arog na sana kan Alpha asin man Beta. Sa kaibong kaini pinaglinaw ni Berhere na dai pa man makumpirmar kan DOH kung nagkakaigwana nin community transmission kan Delta variant sa nasyon. Alagad daiman subuot malilikayan ang pagkakaigwa kan community transmission kan Delta variant nin huliman sa pagiging high transmissible kaini o mas marikas na maipasa. Pinag-insister pa man kan opisyal na makakatabang ang ipapautob na striktong Enhanced Community Quarantine o ECQ sa Metro Manila poon Agosto 6 hasta 20
tanganing malikayan na maglubo nin hasta sa 15,000 na naililistang daily cases kan COVID-19. Mientras tanto, pinag-aprobaran naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang pundo para man sa cash aid na itatao sa mga 80% kan populasyon sa National Capital Region NCR na maapektaran kan Enhanced Community Quarantine o ECQ poon Agosto 6. Sinabi ni Senador Bungo na ang inaprobaran na cash aid kan presidente poon 1,000 kada individual hasta 4,000 de pesos kada sarong pamilya hali sa low income group. Sigon pa sa senador, nagpapasalamat siya sa presidente nin hulita pinagdangogan sa iya mana apelasyon na magtaunin ayuda sa pinaka nagtitios na naapektaran kan o maapektaran kan ECQ sa NCR puon Agosto 6 hasta pizza 20. Base man sa Department of Budget and Management DBM, ang sinambitan ng cash assistance itatao subuot sa pigkakarkulong 10.8 milyon katawo sa NCR na 80% kan 13 milyon na populasyon sa Metro Manila. Pigko kumbinser man ligo ang lokal na gobyerno na syertuhon na mapapasiring ang cash assistance sa mga kwalipikadong beneficiaryo asin tamang oras asin tultul ini na maipapanao nin hulita direktang ibababa ang pundo sa LGU. Kabali subuot sa makakakuanin cash assistance iyoan na mga naapektaran sa panahon kan ECQ orog na ang mga daily wage earners na nawaraanin income ninulita da isinda makalaog sa inda man na trabaho. Nainot ng pinag-anunsyo kan Malacanang kanakaaging Lunes na ang mga low income residents kan NCR makakaresibinin 1,000 hasta 4,000 de pesos na cash aid nin huli sa papautob na mahigpit na lockdown poon Agosto 6 hasta pizza 20. Sa detalyes paman kita kan mga barata sa lado nasyonal, abuton sa 13.1 bilyon de pesos ang gagastuson kan gobyerno para man sa 1,000 kada persona an asinman 4,000 ang maximum per family na ayuda kan mga low income earners sa Metro Manila sa oras na magpuuna ang Enhanced Community Quarantine o ECQ sa Agosto 6. Sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque na kukuahon ang mga kwarta sa savings kan gabos na ahensya kan gobyerno. Paliwanag pa man ni Roque na nakasurat sa Administrative Order numerado 41 ni Presidente Duterte kanakaaging Mayo 12, taon 2021 ang paggamit kan mga savings na pinagdeklarar kan mga departamento asin ahensya kan gobyerno. 13.1 bilyon de pesos subuot ipapanao sa 10.7 milyon na residente kan Metro Manila. Kung igwapang ibang kinakaipuhan na financial assistance ninhuli man sa ECQ, kukuahon man sa inaapod na mga windfall na nakakolekta o nakolekta kan Bureau of Treasury. Mientras tanto, abuton man sa 22,726,600 dosis kan bakuna
an paabuton sa nasyon gonya na bilog na bulan kan Agosto. Sigon ki Presidential Spokesperson Harry Roque sa sinambitan ng bilang uminabot na ang 415,000 na doses kan AstraZeneca asin kasuod man uminabot naman ang 3,600,000 doses kan Moderna. Sa enot na simana subuot kan Agosto, may maabot man na 2 milyon na Sinovac, apwera pa sa 813,150 Pfizer, asin man 2,170,000 na AstraZeneca. Pigpasalamatan pa man ni Rocky ang China ninhuli sa donasyon na 2 milyon na doses kan Sinopharm. Igwa na pinaglalauman na 2 milyon na doses na maabot sa ikaduwang simana kan Agosto, 3 milyon sa pantulo na simana, asin man 2,400,000 sa pang-apat na simana. Sa pagpapadagos paman kita kan sa tuyang mga barata, detalyes paman kita kan mga barata sa lado nasyonal. Pig-suspender mo na kan Manila Electric Company, Meralco an sa indaman na disconnection activities sa Laguna, asin man sa National Capital Region, NCR, sa nagkakapirang piling petsa ngunya na bulan kan Agosto. Ini kasunod naman kan pagsasairarom kan gobyerno sa mga sinambitan ng lugar na mas istriktong community quarantine ninuli sa paglangkaw kan mga kaso kan COVID-19 kaining mga nakalihis na aldaw. Sa paabiso kan Meralco an disconnection sa Laguna suspendido pon Agosto 1 hasta 15 ninuli man sa pagpapasairarom sa probinsya sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ. Mientras tantong dainamo na maputol an Meralco nin linya kan kuryente sa NCR poon Agosto 6 hasta 20 ninuli man sa nakatalaan na Enhanced Community Quarantine o ECQ sa rehiyon. Nag-apilar man ang Meralco sa mga customer na makipag-koordinar sa sainda sa mga billing concern kan mga ini, asin man samantalahon ang tsansa tanganing makalikay sa halaba man na pila sa oras na halion na liwat an ECQ. Dagos naman ang meter reading asin man bill delivery activities kan Meralco. Mientras tanto, mas naglala subuot ang kondisyon kan trapiko asin man public transportation sa nasyon na nagpapasakit sa mga namamanuaan uro aldaw. Iniman an hinanakit ni Elvira Medina, chairperson kan National Center for Commuter Safety and Protection Incorporated, asin pinag-istorya ang mga kadipisilan na pinagmamati kan mga parehas niya commuters. Hali subot ini sa pagpila kan maumagahon hasta sa MRT North EDSA hasta sa Centres para man makalunad sa MRT pasiringon sa saindang pinaglalaugan na trabaho. Sinabi pa man ni Medina, may mga nadidisgrasya pa sa paglunad sa lumang
jeep o an iba man na kukulgan nin huli sa mayong pakikiaram na pagmamaneho kan mga jeepney drivers sa mga commuters. Alagad pag nagrereklamo subuot ang mga commuters, embes na dangugon ang sa indama na mga hinanakit, pigsisimbag sa nakan gobyerno na nagpaparikas na subuot ang tataong serbisyo nin huliman sa mga busway na pinagdestino kan DOTR asinin huli subuot na nabawasan na ang traffic. Sa isinagibong pag-aadal kan NCCSPI, itinokdo ni Medina na nagluluwas na dakol na naka-star sa lugar o sa luwas kan NCR ang nagtatrabaho digdi asin napipiritan na mag-arkila nin istaran nin huli sa kadipisilan kan pag-uli asin paglaog sa saindang mga trabaho. Mientras tanto, nag-abot sa 3.76 milyon ang bilang kan mga Pilipino kanakaaging Hunyo, masalangkaw sa 3.73 na milyon na mayong trabaho kanakaaging Mayo taon 2021, base naman sa latest report kan Philippine Statistics Authority o PSA. Sigun sa PSA, ang unemployment rate sa nasyon nagtitiner na 7.7%, ikaduwang pinakahababa. Puon kan Abril taon 2020, makalihis na mailista ang 7.1% kanakalihis na Marso taon 2021. Tuminamaan pinakalangkaw na pagkakawara kan trabaho kan mga Pilipino sa akomodasyon asinman food service, activities, public administration, asinman defense, compulsory social security, transportation asin storage, financial asin insurance activities. Naglangkaw man an underemployment kanakaaging Hunyo sa 6.41 milyon poon sa o hali sa 5.49 milyon kanakaaging Mayo. Maray na udto ki Jenes Bagayawa Sarsoso. Detalyes paman kita kan mga barata sa lado lokal. Pinagbuyagyag kan National Intelligence Coordinating Agency NICA na 5.4 bilyon de pesos subuot ang nakokolekta kan CPP, NPA, NDF. Puon kan taon 2016 hasta taon 2018, tangani man na gastuson sa subuot paghahasok kan terorismo sa nasyon asinman ang pagbuhay kan sa indaman ng mga leader. Sa virtual na baritaan kan National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, NTF-ELCAC, sinabi ni NICA Director General Alex Full Monteagudo na dakulang bulto kan pundo ang naghali sa mga donasyon kan mga dayuhan na organisasyon gamit ang mga urulay sa karapatang pantao asin subuot pang-aabuso sa mga indigenous peoples IPs sa mga katutubo subuot malumoy ang puso kan mga foreign donors. Ang ibang pundo nagahali man sa pigkukuliktang revolusyonaryong buwis ukol sa kaaway na uri o RBUQU o revolusyonaryong buwis sa mga negosyanteng nasa harayo asinman bukid na lugar. Alagad sigon ki Monteagudo, dahil na magamit kan CPP, NPA, NDF, an arog kaining mudos nin hulita. Bukas naman ang mga Pilipino sa saindang mga panluloko.
para sa terorismo an pundo iyo an pinagagamit kan mga leader kan komunistang terorista sa indaman na magarbong pagbuhay arog na sana kan ipinahayag ni Presidente Rodrigo Duterte sa iya man na sona na arog subuot ni bayan muna party list Representative Carlos Zarate na nagiginibo subuot kaining pag-adalon an sa iya man na aki sa nasyon kan Puland gamit an nakolektang pundo. Sigon pa ki Monty Agudo, inako man kan sarong George K. Chris Madlos na namamayo sa NPA, National Operational Command o NCC, na deninda pwedeng iuntok ang pagkikikil nin hulita ini an sa indaman na ikinabubuhay. Yan na po ang naging kateripunan kan sa tuyang pagbabareta sa bareta sa pagkaudto. Maray na udto na sana ki Dax G. Ru. Siringman paabutan ko nin belated happy birthday si Ma'am Kayla Ligacion Valdez. Nangunyan garong nagbu-blow out, nagpapa-ice cream sa samuyang mga pag-iriba. Siringman paabutan ko nin dakulang pasasalamat si Kagawad Melnan Daday Robles Morallo kan Barangay San Isidro, Syudad kan Iriga. May pinagtaong bagas digdi sa samuyang istasyon sa samuyang mga pag-iriba. Nakaibahan ta sa barata sa pagkaudto digdi sa Lado Technical. Kasubago si Cha Buena Obra. Ngunyan si Felix Lagrimas. Yaon man si Jimmy Guanzon an sa tuyang Information Officer. Si Ma'am Kayla Ligacion Valdez. Siringman yaon si Philip Barasina. Duman sa satuyang transmitter si Jimson Oko, asin man si Aldrin Orlanda. Ako man po an sa indong nakaibahan na nagatud kan mga barata sa pagkaudto. Ini po si Gloria Prestado Bungais. Diyos mabalos, salamat kan sa indong mayong